Бу таас дьиэҕэ киирэр диэн биһиэхэ үөрүү-көтүү сүрдээх тупсаҕайдык, сүрдээх үчүгэйдик оҥорбуттар дии саныыбын. Ааннара луп-лап курдук сабыллаллар, наһаа үчүгэйдик оҥорбуттар. Уонна оттон кырдьаҕас киһи бу кырдьарыгар сылаас дьиэҕэ киирэрэ наһаа үөрүүлээх, наһаа долгутуулаах. Онон мин бу улууһум головатыгар Дмитрий Тихоновка улахан махталбын тиэрдэбин. Кини өйөбүлүнэн бу оройуон бочуоттаах олохтооҕо буолбутум. Вот уонна бу нэһилиэгим бочуоттаах олохтооҕун Петр Петрович головабыт эмиэ кини туруорсан бу кырдьар хааспарыттан үөрэн-көтөн эрэбин уонна бу дьиэни оҥорбут уолга Устинов Устинов Иннокентий Олеговичка эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин.